Este es un boletín informativo de Punta Cana TV. Hola, ¿qué tal amigos? Yo soy Paula Reyes con un boletín informativo de Punta Cana TV. Suman 12 los muertos por las lluvias e inundaciones en Haití. 12 personas han muerto en Haití debido a inundaciones causadas por torrenciales aguaceros que han azotado a todo el Caribe, informaron las autoridades el miércoles. El alcalde de Cap-Haïtien, Yvon Altiun, dijo que se hallaron otros 4 cadáveres aparte de los 8 descubiertos el martes. Informó que unas 5.000 personas están en albergues temporales y que se tuvieron que cancelar varios vuelos debido a inundaciones en el aeropuerto. Para esta y otras noticias, mantenga la sintonía porque Punta Cana TV y te informa.